Sinianu gejib abo tamo social media o kasai faika teisa haino hai abo siyal de nakiba sui jodi no siyal eba sui aming ongoi tongkha hingke mini phikungo tangoi bwkrang o kok rok o footages clip rok social media o rwmani yagulo belai kheno viral ongoi thaka tei oborok no nogoi joto lokorok bepak wanalaijak. Phiaba jodi no obo tokbak ongoi tongkha hingke norbo tokbak no nogoi mankha obo hingka hingke tormani bo sui kahai no tei bini phikungo bwkrang tongmani bo belai kheno kotorma. Chwng tokbak rok no buphang saka o mangse tongmani nogo omo hai tar saka rogo phiaba o tokbak kahai siyal sui kahai rok najak obo hingka hingke hao se maloi tongmani nogo ajorao sui kahai kheno himoi. Kotorma o tokbak kahai jib belai kheno kirimasincha jibono nogya sinia nogya mang bua rok kolok kolok tei yakungni yasku rok bo kolok kolok bwkrang bo amsuk no toro je borok rok o mang no nogkha o jib no joto borok no bepak wanajaknani nangkha joto no kirilaijak cherai rok hingke ba oborokni gana o phanse phairaikya amsikhe kirima hapjak o jib. Birbalani surli kalyanpurni kaisa para o omo kahai gotna gotikha thik no tokbak omo kahai phiaba oboni chehara rok pura juda obono tokbak hini manya obo wngkha sui kahai bo mwkhang tei kaisa hingka hingke siyal kahai bo rup ongoi tongo oborok no tui no parani joto lokorok notice khlaikha je hao sui kahai ke himoi tongmani bibo biriya bo jodi no tokbak hingka hingke bo sakao se birui tongkhamu mo hingkai tangoi sui kahai ke himoi tong himni joto no kirijak laikha obo ba bwrjakni phaikha hinui omo ba kuno alien da wngkha nakiba kuno hamyalok khonde wngkha hinui parani borok rok joto wanalaijak. Para o amsuksa kotorma jib nongmani yagulo joto jagao no charcha ongjak oborok no tui mamangno o jib borjakani phaikana tei bahaike o jib achaikana oboni swkang kuno jagao phano omo hai jib nogya kho hinui joto no wanalaijak. Phiaba o tokbak kahai jib sairik sanja digi nogo aboni yagulo kheno borok rok joto janija nogo thangbaimani yagulo o tokbak no tei nogoi manliya aboni yagulo kheno animal welfare ni borok rok jodi no o jib no nogoi tongkha hingke borok no dakti dakti khlai suchna rinani wngtong hinui saklaikha. Lokma torma sui kahai yakheba siyal kahai bwkrang bo amsuk no kotorma obo tamo jib wngkha camera o simise capture khlaiui narwgui mansi o je borok o jib no nogkha joto borok no wanajaknani nangkha.